Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say. Mɛ cɛ rɛ dhɔr mɛ puɔr jɛ yio̱o̱kä. Walɛ baŋ rɛ. Mɛn wä bä ga̱a̱. Wanit. Mal. La tëë gua̱a̱th dee pur gua̱a̱th yio̱w ɛn mɛ dan buɔt kɛ puɔr ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r ɔ bi yio̱w kä bi duan bi kɛn yio̱w wä luaŋ dee kuɔ̱m mi dee pul. Tëë gua̱a̱th dee pur gua̱a̱th mi dee ŋal pɛth. Ɛn dialɛ kɛ taw nɔŋ dee lɔ wä kui̱c mi. Gua̱a̱th. Kɛ kula yio̱w. Bi kɔn gua̱a̱th guic yio̱w. Ji̱n gua̱a̱th guic. Mɛ ci banama. Ŋa̱c. Yaŋ guɔ dit pur bɛ jɛn ka. Wani, an te thuɔk alat, an te thuɔk alat guɔ dit an ca thuk. Ca thuk kɛɛliw. Ha? Ɛ bɔna ŋɛ thuk pan alɛ kɛ jɛ. Ala yio̱kä, yio̱kä. Nɛ mɛ lat cuk ic ba ŋa ciɛ lat. Wɛrɛ guar tɛ ko jɛn ta thin mɛ wal. Kɛn kɔn lat an ŋɔn di pur yɛ yɔ. Kɛn kɔn lat ta mi ci kɔn kul lat ni ŋa wal lat kɔn ŋun ni ŋa. Ayo, kɛn kɔn di kɛn kɔn lat. A gua̱n di na ma cɛr dee lot kɛ ji̱ an ciɛn bä kɛ gak. Gua̱n ɛn ko jɛn lat ci kuoth kaman bia pur an kɛ yio̱w. Kɛn kɔn lat an ŋɔn yɔ. But an ciɛn go̱o̱r kɛ gak an naŋ ɛ mal ka ti bɛ tiɛ kɛ mal. Ɛ ciɛn go̱o̱r kɛ gak. Ci go̱o̱r kɛ gak ni wä. Ɛ ŋa̱c ɛ bä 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 an ciɛn go̱o̱r kɛ gak. Wä. Jiɛn ji̱ kak an. Jiɛn ɛn gak an gua. Wä. Dit gaa dɛn a bän tuɔŋ nɔn gaa kä lat gaa mi kuoth kam raan ni jɛ lat a bi raa luäŋ rɔɔdɛ gaa ciɛ jɛ lat a dee kulɛ pee raan gaa. Lat gaa gua̱n dit mɔ gaa gua̱a̱ kɛ jɛ gaa. Gaa dɛ gaa mi bɛ piɛth gaa. Bi lar kuoth gaa. Thil ŋu gaa jɛn kä ciɛŋ ɛn bä lɔ ɛ tɛ bä lɔ kä kak mɛn dɛ lat gua̱a̱ kak dit ɛn ba piɛth da̱ŋ bä yo̱o̱ ciök ciök man wä jɛ. Lɛ raan ŋal mi dhɛ dɔn.